Buru na jalo muna para si Beriton. Buru sulut. Salah. Oke. Orang semua. Isodo orang soyo. Tuhan menamar pariba. Tusodo. Bergoci. Alu-alu homajo tomata nomor tua dewata doh anaknya Yesus Kristus doh di Purbadia. Alu-alu homajo tuakna manurung nagabei. Alu-alu majoto mata raja ingatan namora morutar lumowi dia raja panuturi agia dituturi adat para sahur matuaun ni na tua-tua namion boy dengan jalauri. Mau lihat tema padenami na malaulung asabung dia goloko pangiduan nami marpanangima amat tanah mertua debata di saur hot masa luhuna kapasu-pasui di leo mahasa daun dohot dame tarlumowi tiur nyari nalau pabor haton ni na tua-tua namion tu inganan parsatok inani padenami na malo alamar mula dona uli marmula dona denggan siancuri na mula-mula siancur mula ditopa didolok pot pusuk buhit mula di bangso Batak mula di Raja Batak maradat marugamo marpati bajo bodang mula. Emesi tembetua madiengge bain boni amat tadi batado haror ni tua seluruh nama hita diramoti bitui nagawar niari 12 gawar ni bulan molo sopai bamar Tuhan dapok na diluluan cupang na dinalahan kaboy na tuah takasan molo masuk rarung itoba disocong-cong dohan ni suhuk namar dongat tubuh dohok raja di boru pabotohon tuakan na tua-tua nalau manopa amat tanah bertua di Batak baju gondang sopo. Dohot oloan marsialusalusan di padomu dohok panggora gabesa paranggungan namar hamarangi namar dongat tubuh marsipa sangap-sangapan di padomu doa karaja di boru gabesa hata sauluan baju gondang sahata sauluan.
Pade namin na malo. Iya katas na tuwa namin mangaliling di bagasan para sa hiton. Margugudo na tuwa namin upong marisi duli. Mabuhan na tuwa namin yon turma sakit. So ngoni marija katangyang niya tahula-hula tulang so ngoni na tulog. Alang sakit. Nami sakit ni baka no nagabi. Alani alang gugo ni na tuwa marbito ni Probadia. Sa orang doon manaluhon ang kamusuna. Jala talo doon marado po ng kalungan na. Siya kung doon namin gabi. Bayo berdang semua orang ini. Mololau tutur ngaduk godang saibonu sama badumaan. Asal lihat gabe, lihat horas di poparan nina dua-dua namina saur matur. Bihami namar-hamaran di namar donga tuhu do raja di buru semuanya ke raja donga sauda na lihat na lulu. Baja godang lihat-lihati. Baliktang mapagabi baligyan natin ang botabuan arik tado nagabi na hula-hula buru alatak kasi tamar si paulu-uluan asa baligay maingan na anak na tiyo parapat inganan ni panatapan bae masih tiyo-tiyo aduh mutuasa